trajimos varios geckos leopardo de distintas fases. La verdad no sé mucho de las fases que tengan, pero tenemos desde lo más sencillo a algunas otras fases que ya son más, un poco más, ¿cómo podría decirlo? Raras. Más extrañas, más poco usuales. Y varían los precios, ¿verdad? Sí, varía mucho los precios. Tanto de un gecko normal puede variar un poco, o si no estar dependiendo de su fase, puede estar un poco más